Hidup seperti roda yang berputar. Ada saatnya senang, ada saatnya susah. Saat dalam keadaan senang, kita merasa banyak teman mengelilingi. Tapi ketika kita sedang merasa kesusahan, rasanya dunia menjauh dari kita. Teman-teman menjauh, merasa dilupakan, padahal tidak seperti itu. Sama dengan kita. Mereka juga sedang berjuang dengan segudang persoalan mereka masing-masing.